Здравствуйте, дорогие друзья! Hello and welcome to Vocabulary Lesson 20 of the Practical Russian course for students of Russian. In this lesson you will conjugate the verb to like or to appeal to. Remember to repeat the words out loud after tomorrow. Russian has reflexive verbs. It is indicated by endings ся, and. си. A true reflexive verb contains a reflexive pronoun referring back to the subject. Reflexive verbs are intransitive and occur in all tenses, active participles and verbal adverbs. See the info card above, Grammar 7, about intransitive and transitive verbs in Russian. The ending ся, is added after a consonant or a soft sign. The ending си. is added after vowels. I am pleasing to. Я нравлюсь. You are pleasing to. Ты нравишься. He or she is pleasing to. Он нравится. Она нравится. We are pleasing to. Мы нравимся. You are pleasing to. Вы нравитесь. They are pleasing to. Они нравятся. I will be pleasing to. Я буду нравиться. You will be pleasing to. Ты будешь нравиться. He or she will be pleasing to. Он будет нравиться. Она будет нравиться. We will be pleasing to. Мы будем нравиться. You will be pleasing to. Вы будете нравиться. They will be pleasing to. Они будут нравиться. The perfective aspect. Понравится. I will be pleasing to. Я понравлюсь. You will be pleasing to. Ты понравишься. He or she will be pleasing to. Он понравится. Она понравится. We will be pleasing to. Мы понравимся. You will be pleasing to. Вы понравитесь. They will be pleasing to. Они понравятся. Мне нравится она. I am pleased by her. Or you can say, она нравится мне. Я нравлюсь ей. I am pleasing to her. Мне нравится ваш сад. I like your garden. In this lesson you have learned to conjugate the verb to like or to appeal to. As you proceed through this practical Russian course, your Russian language skills will increase incrementally and will become long-lasting. Please subscribe and like this video. До свидания. And we'll see you next time in the practical Russian course for beginning, intermediate and advanced students. Goodbye.
like a bird on a tree. I'm just sitting